Hatüowa All India Radio Kohima. Hipak ngoipu phei jamshe tenapu teman Konyak taitam ükong wangnang. Tenapu ngaolan ND Jenge phanang. Wangne kengnyulan jaiha. Sokari department lan üsheiye public services-a online ne menglak wongpong she Chief Secretary J Alam-e i. State Chief Information Commissioner I Meiyonen Jamir-e applicants lan-e RTI Act phapu me yoyoye kao tüolak jingne yeshupe jonpu iye tam. Üne Nagaland Board of School Education-e wang 2022 me peiye higher secondary me arts yahpulan-o math subject yah tailak she i. Ngaolan khoi jaiha. Chief Secretary J Alam-e menyih state sokari department moilan-e public services-a online me linglak jingne iyangki. Hatüo kaiye toishao lili-a laile-e ngaipha aipu phei shemei she taikelak she Kohima me Food and Civil Supplies hei Land Records and Survey Departmental Review Meeting hipak me ngaowe ngoh. Pa J Alam-e mu yelakpe ipu me state sokari-e check gate üshei ponne tampu kaiye shemenlam phei phei nyaye yekelak. Hüyange hatüo te hipak hipak me Food and Civil Supplies Department-e namno leilak jingne ngaopha tam. NFSA ration card ngohpulan-e percent 95.06, 95.6 Aadhaar card phei linge shopu Food and Civil Supplies Department te yi-it teilak ngohnang she i. Grievance Redressal and Social Audit Mechanisms ülam jeng me-o Pa J Alam-e mu complaint tahtüopu üsheiya wanglam kih-e ja phei me ja she leiye tailak iyangki. Food and Civil Supplies tepu Director V Lowitoli Sema-e-o NFSA ration card hei allocation, supply chain, online sales hei ülao toishao, Know Your Ration Entitlement details lan kihpu üsheiya fish.nagaland.gov.in website me lei oklak üne-o One Nation One Ration Card phang me hase yingwong yahpu lili-a www.impds.nic.in/portal me leipu tüolak she ya mu shingne tampu me iyangki. Yelakpe ya mu ipu me Nagaland-a North East state lan yo me FTL cylinder tok nga phapu üwangpa state ngohnang hüyange Dimapur Sadar phang mepu FPS tenyit me tet me tüopa cylinder tüonang. Tüoke mu ülao district lan-o ja phei me ja she taowe taikelak she iyangki. Land Records and Survey Department-e-o Records of Rights hei map-a online me lei oklak jingne ülam linge tainang she iye tam. State tepu Chief Information Commissioner I Meiyonen Jamir-e menyih Right to Information Act applicants lan-e yoi kao tüolak jingne ülam yeshupe jonpu iyangki. Sokari department lante nyamshaowe toishao lailiye kem taine yetampe sheyongpu applicants lan-e shangshih phapu Jamir-e iye tam. State me RTI Act meiye jon tailak jingne Chief Information Commissioner, Central Information Commission Y K Sinha phei New Delhi me Pa J Jamir haowe ngaoyangki. Pa J Jamir mu yelakpe iye tampu me department officials lan hei BIOs lan-e applicants lan phei taishoyange ülam yeshupe jonpu ngohnang she i. Hüyange hatüowa department-e yeshupe lingpu lili jao meilak jingne konpu ma ngohnang she Commissioner mu iyangki. Nagaland Board of School Education, NBSE-e wang 2022 me peiye higher secondary arts stream me math subject-o elective subject jane yah-a taikelak. Hatüowa NEP, National Education Policy 2020 me recommend ne mengpu phang me wange tainang she NBSE-e shingne tam. NBSE mu ipu me tüopa subject-a class 11 lante 2022 me yah wanglak üne class 12 lante 2023 me wange tailak she i. NBSE phei shinpu institution lan-e mongma yoiyoi institution me tüopa subject yah-e qualified ne mengpu meto appoint ne mengpu oklak she NBSE mu jaine tam. NEP 2020 me ngohpu kih-e higher secondary school üsheiye subject ma ngaiye students lan-e yoiye lengpu subject yahne tam oklak she NBSE mu yoppe tongyangki. Chief Minister Neiphiu Rio-e Patkai Christian College, Chümoukedima eppu nyu Margaret Annie Sisak üyin yane taipu te shüpshe mongyonge taipu iye tam. Nyuma Sisak-a USA me music kahshao hüshinne meipu ange tüoyange 1974 me Patkai Christian College eplak jingne Nagaland te peiye tenyih Nagaland mepu college ütah me omnang she Rio e. Khongtüp jingne toimei linge peipu nyu te yi ünonpu paje Rio mu iyangki. Numan-e All India Radio Kohima mepu ngaolan yelakpe jainang. Menyih Prime Minister Narendra Modi-a New Delhi me India's Drone Festival ütahpa Bharat Drone Mahotsav 2022 ükongwange tam. India drone technology üjingne menglak jingne yonge meme shaoye te tainang she Modi-e i. Iye ipu me India global drone jingne India global drone üjing üne meng oklak hüyange tüopa technology kaiye ngoikelak juwan me kaham yengwaipu defence, disaster management, health hei land mapping üshei me yonge shaoye te jalon tailak she iyangki. Modi mu tüopa technology kaiye Antyodaya ya oklak iye tam. Sokari kaiye gate lili me kempu kempu gari te ngin yahpu jeng me gate üshei ponne tampu kih-e Kohima District mepu gate Jakhama, Phisama, Bypass, Mirema hei Keyaki BSF camp lante menyih Kohima District Inspection Team ngoiye pongyangki. District Administration, Police, Transport hei IPR-e woiyange leiye taipu me Government Departments hei Union lan-e ongao phapu kih-e wongpong ne yemengpu gate üshei-a ponne ngohyangki. Hüpoi nyoijing nyi me signboard hei banner kange ngohpu iman ükhunge wüte yahyangki. Jal Jeevan Mission, Ministry of Jal Shakti phang me Public Health Department Nagaland-e FHTC, Functional Household Tap Connection she nokten lak ja haja tija pen phei me wok khotu tetet me peli te konyeng peiye tampu percent 41.61 chingshao nokten lante phayangki. Nagaland Jal Jeevan Mission-e 2022 April tarik 1 te ngoipu mong me linge peipu DIPR kaiye phapu ngaolan me sha-o 2022-23 wangpeng mong me FHTC-e linglak 58.39 percent to ngohnang e. Report mu ipu me yeng connection lak ja haja pen me nyi khotata 2021-22 me mu approve ne mengpu e. Tüotok te pawe planning phang me scheme üla me lak ja haja nyit khonga phei me nyi yengkon connection 2022-23 mong me phalak approval jingne pha ngohpu e. Tüoke mu 2022-23 mong me ünyo lak nyi haja ta kholüm phei me nyi pha tamlak jingne department müktak pe ngohnang. 2022-23 me peiye chingshao üshei me yengkon pha ngohlak she state te tempu ngohnang. Yelakpe ngaolan mu ipu me state me chingshao haja khopli tetu me tu mong me nokten lak lüm haja terüm japen phei me nyit khonyi tetat me wok ngohpu iyangki. Menyih IG Stadium Kohima me yanyei wonpu me Aoyomi Football Club Magdalene Coaching Football Club te goal 2 hei 3 she ükümpa quarter final league match me naowe Bulpi khung me ütahpa ne ngaiye ngohyangki. Yomi Football Club-e tüopa match okphei me point 6 phei league round me match nyi ok ja yeipu ngohyangki. Aoyomi Football Club-e goal 1 hahyang phei me Punuru Ninu-e hat-trick taowe Magdalene te goal 3 hei 2 she naowe tam. Tianungsang hei Nosalpu Chunyi-e Magdalene Football Club min me goal-a phayangki. Tüophei jamshe Barrack Football Club hei Apuyemi Football Club nyi wonpu me aohe-o goal yephape draw ne menge ngoh. Hüpoi semi final round te goal 3 difference me Barrack Football Club taiyangki. Tenyih-a üwangpa semi final match me G Sports Football Club hei Barrack Football Club wonkelak. Ünyo nyishepupa semi final match-a hatnyoi nyih Aoyomi Football Club hei New Market Football Club nyi wonpu ngohlak. Ngaolan shoshem yelakpe kengnyulan ja me. Government departments lan-e public services online ne menglak wongpong she Chief Secretary J Alam-e i. State Chief Information Commissioner I Meonan Jamir-e applicants lan-e RTI Act phapu me yoyoye kao tüolak jingne yeshupe jonpu iye tam. Üne Nagaland Board of School Education-e 2022 me peiye higher secondary me arts yahpulan-o maths subject yah tailak she i. Tenapu ngaolan hülan sha-a Pongshum hailan-e lokpu hem jai ha.